Il Signôr al dîs cussì: Dulà ise la letare che o ai parade vie vuestre mari, che le varès refudade? O ben cui isal dai mei creditôrs che jo us varès vendûts a lui? Ve, par colpe des vuestres tristeries i sês stâts vendûts, e par colpe des vuestres inicuitâts e je stade parade vie vuestre mari. Parcè cuant che o soi rivât no erial nissun, cuant che o ai clamât nissun no mi àl tornade rispueste? Forsit che la mê man e je masse curte par sfrancjâ, e jo no ai avonde fuarce par salvâ? Ve, cu la minace jo o sui il mâr e o fâs deventâ i flums un desert. I lôr pes si fraidissin, parcè che no àn aghe e muerin di sêt. O riviestissarai i cîi di neri e ur metarai par manteline un sac. Il Signôr Diu mi à dade une lenghe di discepul, par che o sepi tignî sù chel che al è strac cu le peraule. Lui al vierç le mê orele par che o scolti, come che fasin i discepui. Il Signôr Diu mi à vierzude la orele, e jo no soi stât cjavestri, no mi soi tirât indaûr. O ai presentade le mê schene a di chei che mi pestavin, le mê muse a di chei che mi gjavavin le barbe. No ai platade le mê muse ai patafs e a les spudades. Il Signôr Diu mi à dât jutori, par chel no soi malapaiât. Par chel o ai fate deventâ le mê muse tant che une piere, e o sai che no sarai malapaiât. Chel che mi fâs justizie al è dongje. Cui contindaraial cun me? Presentìnsi insieme. Cui isal chel che mi incolpe? Che mi vegni denant de muse. Ve, il Signôr Diu mi dà jutori. Cui podarâl dâmi tuart? Ve, ducj si fruin tant che une tonie, le tarme ju glotarà. Chel di vuatris che al temi il Signôr e al scolte le vôs dal so servidôr, chel che al va indenant al scûr cence fregul di lûs, che si fidi dal non dal Signôr, che si poi tor dal so Diu. Ve, ducj vuatris che impiais un fûc, che stiçais freces imborades, lait tes flames dal vuestri fûc e framieç dai stiçs che o vês fat brusâ. Dut chest us è capitât de mê man, i sarês distirâts tai torments. Scoltaimi, vuatris che i volês la justizie, che i cirîs il Signôr. Cjalait le crete che i sês stâts taiâts, e il çondar de buse che i sês stâts tirâts fûr. Cjalait a Abram, vuestri pari, a Sare che us à gjenerâts, parcè che lu ai clamât cuant che al ere di bessôl, lu ai benedît e lu ai fat cressi di numar. Propit, il Signôr al confuarte Sion, al confuarte dutes les sôs ruvines, e al fâs deventâ il so desert compagn dal Eden, e la sô pustote tant che il zardin dal Signôr. Gjonde e ligrie si cjataran li di jê, ringraziament a sun di musiche. Staimi atents, popui, scoltaimi, forescj, parcè che di me e saltarà fûr le leç, e il gno dirit al sarà lûs dai popui. D'un marilamp le mê justizie e sarà dongje, si pandarà le mê salvece, e i miei braçs e judicaran i popui. Les isules e speraran in me, e spetaran il gno braç. Alçait i vuestris voi viers dal cîl e cjalait le tiere a bas, parcè che i cîi si sfantaran tant che un nûl, e le tiere si fruarà tant che un vistît. E le sô int a muraran tant che les moscjes, ma le mê salvece e restarà par simpri, e le mê justizie no cognossarà amont. Scoltaimi, vuatris che o vês a pratiche le justizie, popul che al à tal cûr le mê leç. No stait a vê pôre se i oms no puedin viodius, no stait a spaventâsi se us ofindin. Parcè che le tarme ju rosearà tant che une tonie, e les tarmes ju glotaran come le lane, ma le mê justizie e restarà par simpri, e le mê salvece di ete in ete. Sveiti, sveiti, vistissiti di fuarce, braç dal Signôr. Sveiti, come tai dîs par vieri, tes etes di une volte. No sêstu forsit tu che tu âs parât a tocs Raab e tu âs passât fûr par fûr il dragon? No sêstu forsit tu che tu âs suiât il mâr, les aghes dal grant abìs, che tu âs fat dal font dal mâr une strade par che le passassin i sfrancjâts? Chei che il Signôr ju à liberâts e tornaran e rivaran in Sion berlant. Sul lôr cjâf e varan une gjonde eterne, ligrie e gjonde ju compagnin, aviliment e gemit e sparissaran. O soi jo, o soi jo che us confuarti. Cui sêstu tu che tu âs pôre di un om mortâl e di un fi dal om, che al è destinât a jessi tant che le jerbe? Podaressistu forsit dismenteâti dal Signôr che ti à creât, che al à slargjâts i cîi e metudes les fondes de tiere? Tremaressistu di un continuo, dut il dì, denant de asse di chel che ti tibie, cuant che al smicjave di fruçâti? E dulà ise l'asse di chel che ti tibie? Chel che al è tibiât al sarà liberât in curt e nol murarà te buse, e nancje no i mancjarà il pan. Ma jo o soi il Signôr, il to Diu, che al savolte il mâr e al fâs sgrisulâ les ondes. Signôr des schiries al è il gno non. O ai metudes les mês peraules su le tô bocje, ti ai platât te ombrene de mê man, cuant che o ai slargjâts i cîi, e o ai metudes les fondes de tiere, e i ai dit a Sion: Tu, tu sês il gno popul. Dismoviti, dismoviti, jeve sù, Gjerusalem, che tu âs bevût de man dal Signôr il caliç de sô rabie, il bocâl dal insirli. Tu le âs bevude, tu le âs disvuidade. Nol è nissun che le indreci di ducj i fîs che e à gjenerâts, nol è nissun che le cjapi par man di ducj i fîs che e à tirâts sù. Chestes dôs robes ti son capitades, cui varàl dûl di te? Desolazion e distruzion, fam e spade. Cui ti confuartaràl? I toi fîs e son distirâts cence vigorie tai cjantons di dutes les contrades, tant che l'antilope tune rêt, incolms de rabie dal Signôr, de minace dal to Diu. Pa la cuâl scolte chest, disgraciade, cjoche, ma no di vin. Cussì al dîs il to Signôr, Diu, il to Diu che al pare il so popul. Ve, che o gjavi de tô man il bocâl dal insirli, le cope de mê rabie, no tu le bevarâs mai atri. Le metarai te man di chei che ti lambicavin, che ti disevin: Pleiti, che ti passìn parsore. In chê volte tu vevis fat de tô schene un pedrât, tant che une strade par chei che passavin.